Angut 40-nik ukiulik kinguaassiuutitigut atornerluisutut eqqartuunneqareeraluartoq meeqqanik pinerliisimannginnermut uppernarsaammik piumaffigineqarani arnanik inuusuttunik paarsisussanngorlugu ilaatigut Maniitsumi pisortanit akisussaaffilerneqarpoq. Det er jo en fejl et eller andet sted i administrationen, og det er jo dybt beklageligt, at det sker. Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Arnaq inuusuttoq ikinnerpaamik arfinileriarlugu pinngitsaalineqarpoq, tamannalu pivoq 2013-imi Maniitsumi inuusuttut ornittagaata akiligaanik angummut 40-nik ukiulimmut inuusuttunik suliniuteqarnerartumut aallartinneqarnerata kingorna. Pisorli taannaannaanngilaq angut siornatigut sisamariarluni kinguaassiuutitigut atornerluisutut pisuutinneqarluni eqqartuunneqareeraluartoq meeqqanik pinerliisimannginnermut uppernarsaammik piumaffigeqqaarnagu arnaq alla Maniitsumi inunnik isumaginnittoqarfiup akuerisaanik Iginniarfimmut aallartinneqarpoq. Kasper Brandt, 40-nik ukiulik, decembarip qulingiluaani Herstedvesterimiittussanngorlugu eqqartuunneqarpoq. Taannaavorlu inuusuttut ornittagaanni aqutsisuunerarluni tagiartuisartuunerarlunilu uukapaatitsilluni arnanik inuusuttunik tikisitsisoq. Kinguaassiuutitigullu atornerluisutut pisuutinneqarluni eqqartuunneqartoq. Angutit 40-nik ukiullip uukapaatitsilluni Iginniarfimmi inuusuttut ornittagaanni aqutsisuunerarluni 2013-imi Qeqqata Kommunianut Maniitsumut isumaginninnermut oqartussaasunut saaffiginnippoq niviarsiaraq 18-inik inorlugit ukiulik perorsigassatut ilinniartitassatullu tikisikkumallugu. Taamatullu piumasaqarnera Maniitsumi inunnik isumaginninnermut immikkoortuata akueraa. Niviarsiaqqallu angalanera 28.000 koruunit missaannik akeqartoq akilerlugu. Niviarsiaraq 18-inik inorlugit ukiulik Maniitsumiit Iginniarfimmut tikinnermi kingorna angummit 40-nik ukiulimmik pinngitsaalineqarpoq. Qeqqata Kommuniata Maniitsumi inunnik isumaginnittut meeqqanik pinerliisimannginnermut uppernarsaammik piumasimagaluarpat angutip siornatigut kinguaassiuutitigut atornerluilluni pinerluutigisimasai paasineqarsimassagaluarput. Tamanna eqqartuussinerup imaqarniliarinerani Qanorooq pissarsiarisaani erserpoq. Siullermik Kangaatsiami 1989-imi meeqqanik marlunnik pinngitsaaliisimasutut pineqaatissinneqarpoq. Aappassaa Paamiuni 1996-imi meeqqamik pinngitsaaliisimasutut inuullu inuunerani ilaginnaassimasutut pineqaatissinneqarpoq. Pingajussaa Sisimiuni 2007-imi pinngitsaaliisimasutut pineqaatissinneqarpoq. Kiisalu sisamassaa Kangaatsiami 2011-imi ukiukitsumik atoqateqarsimasutut kanngutsaatsuliorsimasutullu pineqaatissinneqarpoq. Meeqqanik pinerliisimannginnermut uppernarsaatinik piumasaqaateqartussaatitaaneq 2010-mi inatsisaalerpoq. Uppernarsaammi meeqqanik pinerliisimanerit aalajangersimasut kisimik allassimasussaapput. Imaaliallaannarlu pisoqalisinnaanani. Soorliuna Qeqqata Kommunia piumasaqarsimanngitsoq. Det er jo en fejl et eller andet sted i administrationen. Allaffissornermi arlaatigut kukkusoqarsimavoq, tamannalu ajuusaarnarpoq. Pissutsilli sukateriffigereerpagut sulisunullu kinguneqartitsereerluta. Taama pisoqaqqissanngilaq. Taamaammallu pisoq taannali pimmat suleriuserisartakkagut suli qanimut malinnaavigilersimavugut. Maleruagassat suunersut meeqqanillu pinerliisimannginnermut uppernarsaatit pissarsiariniarneqarsimanngippata qanoq kinguneqartitsisoqarsinnaanersoq sulisorisatsinnut paasititsiniutigereerparput. Naak meeqqanik pinerliisimannginnermut uppernarsaatinik piumasaqaateqartussaatitaaneq 2010-mi inatsisaalereeraluartoq allanit aamma malinneqarsimanngilaq. Tamatumuuna Maniitsumi inuusuttut ornittagaanniit. Angut taanna 40-nik ukiulik uupakaatitsilluni Maniitsumut inuusuttut ornittagaannut Iginniarfimmi inuusuttut ornittagaanni aqutsisuuneqaqqilluni niviarsiaqqamik 18-inik inorlugit ukiulimmik piorersagassaminik ilinniartitassaminillu namminerminut tikisitseqqulluni saaffiginnippoq. Niviarsiaqqap tassunga angummut tikisinnera 5.500 koruunit missaannik akeqartoq inuusuttut ornittagaata akilerpaa. Niviarsiaraq tikisinneqartoq ikinnerpaamik arfinileriarlugu angummiit pinngitsaalineqarpoq. Inuusuttut ornittagaanni pisortaasoq qamaniittoq sooq uppernarsaammik takoqqaarusussimannginnersoq oqaaseqartinniaraluaratsigu oqaaseqarumanngilaq. Misumiiginnassaagut. Niviarsiaraq alla angutip 40-nik ukiullip Qaqortumi meeqqat inuusuttullu sukisaarsartarfiani sulisut uka paasiarinerisigut Aasiannut tikisissinnaasimavaa. Niviarsiararli pasitsakkallartillugu ajornerusumik pisoqanngilaq, maannalu klubbip pisortaa ugguaqisoq mianersornerulerpoq. Meeqqat inuusuttullu sukisaarsartarfianni Kaassassummi pisortaq ajuusaarpoq. Soorunami uangaalluni uummalliornarpoq. Aamma taamatut eqqarsanngikkaluaqigatta. Angut ullumikkut 40-nik ukiulik 2013-imi aggustimi Kaassassuup pisortaanut oqarasuaatikkut saaffiginnippoq. Inuusuttunut suliniummi timi asimi attuumassuteqartuusaarluni niviarsiaqqamik 18-it ataalluut ukiulimmik peqataarusussinnaasumik pissarsiorluni. Saaffigineqarpugut timi asimi Iginniarfimmi ingerlanneqalersoq. Tamannalu periarfissatsialattut isigalugu qujaruppaat. Uani misigisaqarnissaa arlaatigut taanna timi asimi ilaat tusaamasarpoq, taanna soorunami neriuutigisimagaluarparput. Kaassassuup sulisui ikiorsiullugit kina aallassanersoq aalajangerneqarpoq. Taamanikkut marluutinniarsimagaluaratsigit taava peqataanikuunngitsoq, tammaarsimaarnermut Ilulissani peqataanikuunngitsoq taanna toqqaannarpaat. Angutip oqarasuaatikkut oqaluttarnerata saniatigut suliniut pillugu uppernarsaatimik assaannarmik allassimasumik faxikkut nassitsivoq. Uppernarsaatinillu amerlanerusunik pisortaq piumammat angutip timi asimi pillugu raatiukkoortarsimanerarluni nassuiaavoq. Akissutaasa ilagivaat raatiukkoortarnikuullutik qanoq tusarsimassannginneripput. 2013-imilu aggustimi niviarsiaraq ukiukitsoq Qaqortumiit Aasiannut Kaassassuup akiligaanik aallarpoq. Taakkua timi asimi assigiinngitsullu pineqaleruttorfianni taamatut saaffiginninnera soorunami qujarussimagaluaqaarput uagut. Niviarsiaraq Aasiannut apuummat angutip uukapaatitsilluni tikisitsisimasup niviarsiaraq innaqqusimagaluarpaa piumasimanngilarli. Aasianni illumiinnermini niviarsiaqqap angutit pingasut pornortut takullugit toqqissisimajunnaarluni qialluni anaanaminut sianerpoq. Tamanna pimmat Sømandshjemimut inissinneqarpoq Qaqortumullu angerlartinneqarluni. Pisortaq pisumut ajuusaarpoq assingusumillu pisoqaqqinnginniassammat mianersornerulerput. Soorunami massakkut tamakkua atuuttut soorlu kattuffiutinnagit immaqaluunniit qulakkeertinnagu kikkut piareersaasuunersut. Taakkua siunissami mianersorfigisorujussuanngortussaavagut. Angut 40-nik ukiulik piffissami killiligaanngitsumi Herlev Vesterimiittussanngortinneqarpoq. Pisumi eqqartorneqartumi arnereeriaraluartutut pinngitsuutinneqarpoq. Uukapaatitsisimasutulli 20.000 koruuninik akiligassanngorlugu pineqaatissinneqarpoq. Taavalu nunanut allanut. Angutit marluk kiinarpallit Parisimi atuagassiami ilaarutissiinermik suliaqartumi inunnik aqqanilinnik toqoraammata Frankrigimi aliasunnersuaqarpoq. Profeti akiniupparput. Angutit marluk aviisiliorfimmit Charlie Hebdomit Parisimiittumit maanna upalungaarsimaffigijunnaartumiit aniitigalutik taama suaartarput. Angutit sakkulisaartut Parisimi aviisi ilaarutilliisartumi Charlie Hebdomut ullumi ullup qeqqata missaani saassussimmata inuit ikinnerpaamik 12 toqutaapput. Toqutaasullu marluk politiiusut franskit oqartussaasuiniit nalunaarutigineqarluni. Inuit arfinillit missaanniittut aamma ikiligaasimasut taakkunanngalu tallimat peruloqisut oqaatigineqarluni. Inuilli allat 40 saassussinerup nalaani illorsuarmiittut ajoqusersimanngillat. Aallarsaarinnernerup nalaani angutit ima suaartarneri profeti akiniupparput, franskit politiivisa oqaatigaat. Saassussereernerup kingorna Parisimi oqartussaasut upalungaarsimaneq annertusisimavaat. Frankrigillu præsidentiata François Hollandep aviisi Charlie Hebdop saassunneqarnerata kingunitsiannguaa alakkareerlugulu pingasunngornermi ualikkut pinasuartumik ataatsimiigiaqqusivoq. Taavalu allamut. Sinerissap qanittuani raajat raajarniat amerlanerusunik pisassinneqartalernissaat Aalisarnermut Naalakkersuisunngorlaap pingaartillugu Aalisarnermut Inatsisip allannguutissaani ilanngunniarpaa. Tamannalu KNAPK-p ukiorpassuanngortuni sulissutigisimasaasa ilagiinnarpaat. Aalisarneq pillugu Inatsisartut Inatsisaata nutarterneqarnissaani raajartassiissutigineqartartut avataasiortunut sinerissallu qanittuani aalisartunut avitseqatigiissutigineqartalernissaat anguniarneqartussanngorpoq. Sinerissap qanittuani aammalu avataani aalisarneq inatsimmi ilaatigut aallaaveqartumik sinerissap qanittuaniittoq eqqarsaatigigutsigit 53-47, kisianni politikkikkut oqallinnerup aammalu siunnerfiusut naligiimmik inissinneqarnissaannut tamakku tunngasut allannguutigisussaassavaat aamma. Taamatullu siunnerfeqarneq KNAPK-p qangaaniilli kissaatigiuartarsimavaa. Ukiut kingulliit sisamanngortut raajaqassuseq sinerissap qanittuani pitsaanerujuaannarsimavoq avataaninngaanniit. Taamaammat KNAPK-minngaanniit siunnersuutigisimavarput ukiorpassuarni 57-43 agguariaaseq. Taanna aveqatigiissillugu 50-50-inngortittariaqartoq. Qujanartumillu taanna malinniarsimassavaat. Tamatumalu kingunerisassaasa ilagissavaat aalisakkanik suliffissuit suliassaqarnerulernissaat. Nunamut tulaassassat soorunami annertusissapput, 50-50-inngussappat agguariaaseq. Taavalu nunatta raajanut tunisassiorfii, tassani tunisassiorneri annertusissaaq. Taamaalilluni sulisoqarnikkut nunatta iluani kaaviiaartitsineq aningaasanik annertunerulissalluni. Sineriassortuttaaq nammineq angallatiminni pisaminnik tunisassiorsinnaalernissaat inatsisip allanngorneratigut periarfissaalissaaq. Siunertut ilagivaat periarfissallit aalisartut namminneq ineriartornissaannut aqqutissiuukkumallugit aamma niuersinnaaneranut periarfissat ammaanneqarsinnaaneranut tunngasut inatsisitigut tamakku allannguutaasussaapput. Tunisassiorsinnaalernissamut periarfissiineq angallataatillit kaaviiaartitaqarnerulernerannik kinguneqassaaq. Maannakkut pisassiissutit aveqatigiissitalernerisigut angorusupparput sinerissap qanittuani raajarniutaatillit periarfissinneqassasut piumagunik angallatiminnik tunisassiorsinnaalernissaat. Tassuunakkut aamma kaaviiaartitaat annertusissaaq. Inatsimmulli allannguinissap ukiorpanngortuni utaqqineqarsimasup piaartumik naammassineqarnissaa neriuutigineqarnaleqqavoq. KNAPK-minngaanniit kissaatigeqaarput piaartumik aalisartut illersuutissat sakkussatut inatsisissaat naammassineqarnissaa. Apersorneqartoq tassaavoq Petrus Biilmann KNAPK-miit. Aalisarnermut inatsisip allannguutissaa ukiamut piareernissaa siunniunneqartoq Naalakkersuisup oqaatigaa. Taavalu Aasiannut. Unnukkut atuartariaqartarput kollegiallu isersimaartarfiini atuartitsivittut naatsorsuussaanngitsuni atuartinneqartariaqarlutik. Ilinniarnertuunngorniallu suli naammaittartariaqarput. Ukiumi siullermi atuartut 1. G-t juullimi atuanngiffeqareerlutik kollegiat ilaata isersimaartarfianni atuarfissartik piareersaleruttorpaat. Tamannalu aallaqqaammut sungiukkuminaappoq. Ippinnarpoq. Atuarfimmi anitsiarnermi maanga pallattariaqartarpugut. Atuarfinnut ilinniarfinnullu allanut sanilliullugu kollegiat isersimaartarfianni atuartarnerat kisimi allaanerusutaanngilaq. Aamma atuartut ilaat unnukkut atuartariaqartarput. Tamannalu ilaanni atuarnermut kinguneqarnerluttarpoq. Ullaakkut malinnaaniarneq ajattanngilaq, kisianni qasisimatilluni unnuttorlu malinnaaniarnitsoq allamiinnerujussuusarpoq. Taava malinnaaniarnitsoq qasinarluni. Nakornarunnaajusalluni qanoq soorlu atuarnissamut ilinniakkerinissamut piffissaqarpiarnani taava kinguaattoorluni tiimini ullut tulliani. Ilinniartut unnukkut kollegianilu atuartarnerat sanaartortoqarnerata kinguneraa. Det skyldes, at vi er i gang med en større renovering. Atuarfik nutarterneqarlunilu ilaneqarpoq. Klassit atuartitsiviit aamma tassani ilanngunneqarlutik. Atuartitsivissanik pissarserusulluta ilungersoratta tamaani atuartitsisoqartariaqarpoq. Ilinniartut unnukkut atuartarnerat qangaaniilli minnerusumik annerusumilluunniit atorneqartarpoq. Isersimaartarfinnilu atuartinneqartarnerat ukiaq pisariaqalerluni. Atugassarititaasulli upernaammut ajornerulissapput. Fra maj måned. Klassit atuartitsiviit arfineq-pingasut Aulap ilinniartitsisullu inaata tungaaniittut nutarterneqassammata maajimi atorunnaassavagut. Taamaattumillu atuartitsivissanik nassaartariaqarpugut. Og det vil sige, at vi skal have fundet nogle flere klasselokaler. Lyder som om, ikke? Soorluuna suli nassaarsimanngitsusi, piareersarluarnerusinnaannginnassi. Aap, kisianni tassa maani illoqarfimmi atuartitsivissanik nassaarniarneq ajornarpoq. Piareersarfiit aperigaluarpagut attartorsinnaanerluta. Taakkuli namminneq atussamaaramikkit itigartippaatigut. Sanaartornerli pinngitsoorani naammassisussaammat ilinniarnertuunngorniarfiup rektoriata qilanaariinnalerpaa. Når byggeriet Sanaartorneq naammassilluni tunniunneqariarpat pilersaarutaavorlu ukiup uuma naanerani piariissasoq. Ilinniarnertuunngorniallu aasamut naammassisussat atuarfik nutaaq angumerissanngikkaluarlugu ilinniartut ilinnialersussallu erinikkuppaat. Usarneq. Yes, tassa ingerlalluarnissaanut kissaalluni taamaannarpara ila. Uatsitut misigeqqunanngillat. Atuarfiup ilaneqarnera nutarterneqarneralu decembarip 15-ianni tunniunneqassasoq sanaartortuni pisortaq Jens Jensen Qanoruumut oqarpoq. Sisimiuni timersortartut ukioq 2014-imi unammersuarnerni assigiinngitsuni angusarissaartarsimasut ileqquusoq malillugu Qeqqata Kommuniani kajumissaaserlugit ippassaq ujaminnatsineqarput. 2014-imi nunatsinni unammersuartoqarnerani timersuutini assigiinngitsuni guldit 223 pissarsiarineqarsimapput, sølvit 139 kiisalu bronzit 175. Taamaalilluni katillugit ujammit 537 pissarsiarineqarsimapput. Immikkut nersornaasiinerni timersullammat toqqarneqarpoq SAK-mi assammik arsartartoq 18-inik ukiulik Anja L. Heilmann. Neriunaatilittut toqqarneqarpoq snowboardertartoq 13-inik ukiulik Thijs Lennart Kjærsgaard. Sungiusaallammattut toqqarneqartut marluupput, tassaallutik SSP Alpinimi sangusaartartunik sungiusaasartut 24-nik ukiulik Qulutak Møller aamma 39-nik ukiulik Lasse Goliathsen. Kiisalu ukioq manna ataqqinaammik toqqarneqarpoq SSP Alpinimi ukiorpassuarni ullumikkut tikillugu sangusaartartoq 65-inik ukiulik Carl Ingemann. Qaammat allanut sanilliullugu sivisunerusutut taaniarneqartarpoq. Nalliuttorsuimmi sioqqullugit akissarsisarneq inuit ilaasa sivisunaarlugulu akisunaartarpaat. Januaarimimi Grønlandsbankimut akiligassaqalersimasut qaammatinut allanut sanilliullugit amerlanerungaatsiartartut aningaaserivimmit oqarput. Qanoq aningaaseriviimmiittuutitaqarnerlutik alakkarteripput. Aningaasanilli tigusisinnaanngillat. Amerlaqisulli januaarip qaammataani Grønlandsbankenimut akiligassaqangaatsialertarput. Januaarip aallartinnerani imaat kontominik sippuusoortoq amerlanerujussuusarput, amerlanerungaatsiartarput qaammat allanut siuliini naleqqiullugit. Taanna malinnartorujussuusarpoq. Nalliuttorsuimmi akisunaarneqarsinnaasarput. Tamatumunnga patsisaasarput imaat. Inuit aningaasaatit allanut atortaramikkit, akiligassanut aningaasat atugassatit atornagit. Immaqa soorlu januaarip aallartilaarnerani PS-ikkut nusuttussat ineqarnermut, kiassarnermut, imaluunniit bankimi taarsersueqarsimagunik, taarsersuutut nusuttussaagaluit taakkununnga illuartittariarnagit aningaasaatit allanut atortaramikkit. Tassa taanna patsisaasarpoq. Tamatumalu kingorna inuit ilaat qaammatini arlalinni akilersuisinnaasarput. Taava immaqa januaarip naappat immaqa taava ineqarnermut akiliutissat marloriaatinngorsimassaaq. Taava immaqa februaarikkunni upernaap tungaanut allaat immaqa kingunerit malugisinnaasarpaat aningaasanik amikkisaarlutik. Tassa kinguneqartarpoq qaammatini arlalinni taanna. Tamannali pinngitsoortinneqarsinnaagaluarpoq. Tassa siunnersuutigisinnaavarput imaat sipaarfimmi konto taaqqullugit. Soorlu appat opsparingiuteqarpugut imaluunniit sipaarfiit allat. Taamatut sipaarfittaarsinnaagaluarpoq taava immaqa qaammatit tamaasa aningaasarsigaangani imaat illuartitsisarlutik, tassa nalunngilarput ukiut tamaasa siullertarterput taava taamatut imaat pinaveersaartissinnaagaluarpaat. Nutaarsiassiini naatinnagu erseqqissaatigissavarput ippassaq utoqqatserpunga danskisut nutserinermi kukkusoqarsimammat, tassa ilanngutassiami Folketingip ombudsmandiata isertitsivimmi pissutsinik isornartorsiuinerani Kulusummi isertitsivik pineqarmat. Nuna tamakkerlugu isertitsiviit isertitsiviilluunniit arlallit pineqaratik. Kukkuneq ajuusaarutigaarput. Naggasiutigissavagut Nuup timersortarfissuani ippassaq kunngit pingasut ulluanni timersortartunik persuarsiutigineqartumik nersornaasiinermit assilisat unnussiorluarisi.